Kwezi wananya watrangazadji habari, ngaridjuwao ehawa ya ho mpira wa mndru yashelewa ho masiwani rangu lusiku wa djana hudja leo, uhusu ze matshi za mwiso zakaundjia harumwa ukade wa championnat ya twaifa ha daraja yahe shisiwa sha Ngazidja. Haizo ze natija zalawana za mabi 20 na mabi 19, ne ze taratibu mbi zadjiri harumwa ezi wandza zakauresheha ze matshi izo, zitia dala kuu laho mpira wa mndru wahe ntsi yahatru. Ziparo djiri zo kweli harumwa etarehi, sha le kungumanyo la mpira wa mndru la Komori lirenge za azma ha ndzia za kisharia ya undru tini ya baho edja zila zitsidjiri, sho suku wa djana etarehi sajili namna ndziro hana ze namna zapvira, ikao ze ndrongoo izo narambe ziya harumwa mtsanga wa dziwa. Yaani mbendro ya harumwa mtsanga wa dziwa, yo mba indru ikao yo kerondroleha. Hasibabu ndizo, emwezi 31 ya Oktoba, yaani kabla ya humresheho wahe e dernière journée, e makamu rais wahe le kungumanyo la mpira wa mndru la Komori, ha daraja yahe shisiwa sha Ngazidja, Colonel Youssouf Idjihadi, hatowa noti ya utahadharisha eze club warenge hadhari harumwa haina namna ya zitrendwa za utia shaka ze matshi zahe dernière journée. Mwengoni mwa izo ndo ukoromfi ikao ema arbitre, ema commissaire, ne madhwamana heze ekipu watahadharishiwa ha lugha ya kimanga ngaridjo hamba haina taratibu ya arrangement, trucage na manipulation, ili ye ukaya edjizo ze ndo rendeha ngapvwadjo urengwa azma ndziro. Yaani wandru wontsi pia watanabahishiwa, ze club zakaura ze matshi za mwiso izo ina ndrongoo kopi, ili ze twabia zadjiri harumwa ziwandza zadjiri djana, bil asafu shadidi, zipviri, sha ezo ndrongoo ikao rizitahadharisha kabla. Yo nde mana ikao, watukufu, she ikao sha twaifa, sha fédération ya mpira wa mndru ya Komori, wapara ezikao ikao zo ukata shawiri harumwa ze hukuma zipvira harumwa ezi wandza za mpira, ne ze ntsabuho, nana zina natija kozo lawana harumwa ze ntsabuho, harumwa mkontsi ya huwa ya leo tarehi 2 ya novembre, safu kale za mtsana, ili wadje warenge ze azma za lazimu harumwa ze twabia zadjiri djana harumwa ezi wandza za mpira. Wakati wadjibu wo mparo, ngwao harumwa monano raha wedja kata shawiri, wadjuliziwa harumwa ze réseaux sociaux ya ukaya e waziri waho ushababi, unaidjana neze sport, no mtrinio shiuno ze hazi za muhono, o utamaduni, neze swanaa, harumwa note circulaire nambari 17 hata 75, yahe tarehi ya leo 2 novembre mwaha 2017, e waziri waho ushababi ne sport haende na ulalusa ye comité exécutif national yahe fédération ya mpira wa mndru wa Komori, nana wadjau ze hazi neze dhwamana ikao walo nazo. Hasibabu ndizo, ye comité exécutif yahe fédération ngwadjiziao na haina matalazuzu itsokao yontsi djumwa ye azma e waziri waho ushababi ne sport yarenga. Walakini, ngasina ye jukumu ya udjuliza o wakazi wa Komori, nana o ulimengu wa mpira wa mndru, djumwa ze hatwari zidjo ukala ntsi za rangu ndapvasa, o mpira wa mndru wa Komori, holiho nde azma yalawana ne waziri waho ushababi ne djana ne sport. Mongoni mwa ze hatwari zidjo kaudjiri, ndo mfutwa waho mpira wa mndru, ye match yahe Cœlacanthes ne Barea ya Bushini, yakaubidi ireshehe mwezi 11 novembre, bimaana ukaya pvo rangu ndapvasa, e match yefutri hasababu nde azma ya waziri. Wadjau, Ye Komori, ya pvapvaha, karina udjo renga funvu, harumwa zila matshi raka uzilinda, ha daraja he CAN. Ka uko bidi riresi na Maroc, ko bidi riresi na Cameroun, ko bidi riresi na Malawi. Malawi, ya pvapvasa ze matshi izo, kazina uresheha, hasibabu de azma ya waziri. Sha wadjau, ze matshi zahe ze interclub, ha daraja yahe Afrika, wadjau karina udjo renga funvu, ridjulize tsena wakazi ukaya, haina wandru wakana barnamaji ya maendeleo na baude ze projet zaka zatrilwa ndziani, mongoni mwa izo nde stade ya Sima. Yapvo ze ndrongoo zo pia zifutiha, hasibabu yokaya waziri halalusa ye comité exécutif ne ze hazi zahawo. Apvo nge ye comité exécutif ya twaifa, ya ye fédération ya mpira wa Komori, ngwadjusao mhono, djumwa ze hatwari zinu, iza kalantsi za ye azma ya waziri, na ukwatsi madhwamana, ne ze ndrongoo zidjoka udjiri, no wakati rizamba unu, risa ridjuliza ye FIFA ne CAF, djumwa ye azma waziri ya irenga, taarifa inu itrilwa mhono, ye tarehi 2 ya leo ya novembre, o mwaha 2017, harumwa le djumba la mpira wa mndru la Komori, na ngarimbo shili ya udi marahaba.